Ɛ malɛ, nir malɛ kɛ nhiam. Kä jɛn video mɛ, bä yɛ nyuɔth duɔ̱pä da̱a̱n dee raan derɛ YouTube dɛ, derɛ video derɛ jɛ upload thi̱n. Jɛn da̱a̱n go̱rɛ bä nyuak kɛ yɛ kɛɛl. Ɛ jɛn video mɛ kä ruaadɛ go̱o̱rɛ jɛn ɣöö dee kulɛ nyuɔth yɛ, 'cause bia kul ŋa̱c jɛn ɣöö video la jɛ upload i̱di. Ɛ jɛn nɔnɔ kɔaani go̱o̱ri jɛ. Tëëkɛ mi go̱rɛ bä nyuɔth gua̱a̱th mɛ kä Facebook, ɛnɔ, mi ti gua̱a̱th mɛ kä Facebook du. Kä ci dashboard ci jɛ nɛn gua̱a̱th mɛ. Ɛnɔ, tëëkɛ duɔ̱ɔ̱p mi mɔ deri wecɛ da̱a̱n in ti thi̱n deri ciɛ kɛ jɛ mi ci rɔɔdɛ gɛr. Mi ci wee kä ciöör ci mi nɛn ciöör mɛ gua̱a̱th kä ciɛ tuany ciöödu. Tëë mi dee nuɔ̱ŋ gua̱a̱th mɛ go̱rɛ jɛn buɔ̱ɔ̱k kä mi cɛ gɔ̱rɛ transparency go̱rɛ jɛn wä bi tuany. Ɛ location du kɔ bi ŋa̱c ɛn ɣöö ji̱n location du teni. All right. Cɛ te right now location cɛ dee nyuɔth 'cause still ta̱a̱ ka̱n der ŋu ŋuɔ̱t ta̱a̱ tenɛn kɛ 6,000 followers kärɔ̱. Kä nyɔk ka̱ requirement ni ka̱n kɛ thi̱n. So requirement ni kɛ ti duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n dee ri ŋa̱c kɛ jɛ tin go̱rɛ kä jɛ wer kä dashboard kɛ nhiam tuany dashboard mi ci wee kä dashboard nhial gua̱a̱th mɛ tëë ti bi nɛn. Ti kɔn kɛ insight, ti kɔn kɛ content, ti kɔn kɛ engagement, ti kɔn kɛ mi cɛ lɛl gua̱a̱th mɛ monetization. Mɛn go̱r kɛ lo̱ŋ jɛ monetization mɛnɛ. So kɛ go̱r jɛ mi ci monetization ci tuany tëëk mi bi thia̱ŋ. You know, a go̱r jɛ nɔ bi duɔ̱th thia̱ŋ mi ci tuany monetization gua̱a̱th mɛ kä ci ben thi̱n, a tëë mi go̱r nɔ bi la lɛt. A mi go̱r kɔn jɛ nɛ. A ber piny program cuali star kɛ subscription. Cɛn diɛɛr kɛ cu diɛɛr kɛ ko̱ ti̱ti̱ni. Thil ram mi moc raan yio̱w ɛn tämɛ kɛ jɛn time mɛ free money thilɛ jɛ. But what you need wer kä content monetization gua̱th mɛ. Tuany content monetization mi ci ben thi̱n bi nɛn bɛ ji̱ nööŋ form mɛ mi cɛ lɛli form mɛni. Okay, bɛ ji̱ nööŋ form. Cɛ lar ɣöö interest form submitted. Ɛn cɛ form mɛ cɛ thiäŋ already cɛ a lɛli, cɛ jak. Duundɛ mi ŋu lɔcdä kä dɔ̱ŋ go̱o̱ri jɛn ɣöö dee jɛ update nyɔk bä ŋu lɛl. Bä update interest form mɛ bä jɛ tuany. So mi cɛ tuany bɛ nööŋ gua̱a̱th mɛ kä ti̱ti̱ni. So right now nɛn kɔn ti̱ti̱ ti cɛ nööŋ kɔn ini. Kɛ ti̱ti̱ni kɛ ti go̱o̱ri ni ɣöö deri ŋa̱c kɛ nhiam before kɛn ini thiäŋ ji̱n. Category du ŋu. Ti mi cɛ ji̱ thiec gua̱a̱th mɛ ni ɣöö category selected. Mi ciɛ tuany tëëkɛ di bɛ nööŋ ti̱ti̱ni kɛn category ni kɔn bɛ nyuɔth gua̱a̱th mɛni. Based on mɛn da̱a̱n lätdi, ji̱n puɔ̱nydu ku ji̱n la artist, ku ji̱n athlete, ku ji̱n author, ku ji̱n business, ku ji̱n chef, ku ji̱n coach, ku ji̱n comedian, ku ji̱n dancer, ku ji̱n design and fashion, ku ji̱n digital creator, ci kɛn ɛ digital creator, ku ji̱n entrepreneur, ku ji̱n gamers, ku ji̱n musician, ku ji̱n personal blog, ku ji̱n photographer, ku ji̱n public figure, ku ji̱n scientist, ku ji̱n tech. Ɛn mi go̱o̱r mɔ gua̱a̱th ɛmɛ a jɛn bi ti̱k ɔni. So mɛn ci qualify kɛ jɛ. All right. A cɛn mɛn go̱o̱r ɛŋu ɛ digital creator. Reason dan ɛn kuany jɛ jɛ ɔ dee lari 'cause gɔaa bi duɔr bi ŋa̱c. Kä Facebook tëëkɛ di ca mal monetize ɛ cäŋ lɛ di loŋ bä. But mɛ lɛ easier loŋ, by the way, ɛ digital creator. Deri use kɔ you are simply creating videos ɛnɔnɔ. Deri video ni kɔkiɛn deri kɛ lɛ dɔp kɛɛl deri kɛ lath online. So very important deri nɛ mɛ deri lɛli deri guɔ̱ɔ̱r. So mi ci thuɔ̱k gua̱a̱th mɛ ci mi naan go̱r ci select, let's say cɛ digital creator cɛ select bä ŋu cu lɛ bɛ lɛlɛ done. Then the next move gua̱a̱th mɛ daan go̱r kä ŋu. Ɛ mɛ cɛ lɛlɛ gua̱a̱th mɛ, what is your prepared format of content? Right now di nɛn ɔ cɛ tɔ̱tɔ̱ cɛ kɛ select. So ti̱ti̱ni ɛ kɛ ti brand bɛ kɛ lɛli bɛ kɛ thia̱ŋ. Ce̱tkɛ reel, ce̱tkɛ photo, ce̱tkɛ text post, ce̱tkɛ story. Ti̱ti̱ni kɛn da̱ŋ ŋuan. Mi ti̱kɛ kɛ jɛ ma ɣöö go̱rɛ jɛn ba ŋa̱c ɛ Facebook ɛn ɣöö kɛn ti kɛn go̱r mɔn ɣöö deri monetize kiɛ cikɛ kɛn. So bi rɔ cu moc kɛ tin kɔn go̱ri. So it means that all of them bikɛ dhil tick. Mi cikɛ tick bi done bi tuany gua̱a̱th mɛn. Bi done, bi dhil tuany. Bi tuany inɛnɛ, then bɛ jiök ɛn ɣöö ci rɛw tɛ cikɛ thuk. Ben gua̱a̱th mɛ mi cɛ lar ɣöö what are you interested in this program? So, sorry, why are you interested in this program? Mi nɛn kɔn mɛ gua̱a̱th mɛ bi lɛl di, bi tuany ɛn ɛmɛni. Okay, bi submit mi ci nɛmɛ. Anyway, mɛn bä lɛ right now, ko dɔ̱ŋ mi kɛn dun kɛn submit, I will.